Уӕ райсом хорз! Дӕ райсом хорз, республикӕ, дӕ райсом хорз, Ирыстон! Дӕ райсом хорз, чидӕриддӕр нӕм ныртӕккӕ ӕрбаиу ис, кӕцы нын нӕ алӕвӕрдмӕ. Абон у цыппурсы мӕй, ӕндӕсӕм бон, цыппӕрӕм. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ хабӕрттӕ рӕвдздӕрӕй саразӕм, уый тыххӕй уал бакӕсӕм Гаглойтанайы рубрикӕмӕ ӕмӕ стӕй нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм. Гимнастикӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Чтобы чувствовать себя бодрым весь следующий день, так часто хочется утром потянуться и растянуть спину. Сегодня будет комплекс упражнений для спины. Первое упражнение – гиперэкстензия с вытяжением рук и сведением лопаток. Вам нужно будет лечь на пол, на живот. Вытянуть руки, оторвать грудной отдел от пола и сводить на выдохе лопатки. Вытягивать руки вперед, опускаться вниз. Вверх, свести лопатки, вытянуть руки вперед, вниз. На выдохе. Упражнение номер 2. Вытяжение в диагональ. Для этого встаньте на четвереньки и вытягивайте правую руку и левую ногу. На выдохе. Опустите и смените. Старайтесь, чтобы ваш корпус вытягивался в прямую линию. Следующее упражнение – парашютист. Вам снова придется лечь на пол. Разводите ноги, руки и на выдохе поднимайтесь наверх, так, будто вы летите на парашюте. На 3 счета тянитесь вверх и на счет опускайтесь. На выдохе. Раз, два, три. Опускайтесь. Раз, два, три. Опускайтесь. Держите голову подвернутой к полу и старайтесь не включать в работу поясницу. И последнее, самое приятное упражнение – это мячик. Вам нужно сесть, сгруппироваться, опустить голову к груди, округлить спину и, отталкиваясь ногами от пола, уйти назад. Катиться до шеи на выдохе. Держите группировку. Выполните эти упражнения по 15-20 раз каждое. И на целый день у вас будут приятные легкие ощущения в спине. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Хӕрзчысылӕй баззад сидзӕрӕй, йӕ ныййарджытӕй ныууагътой бирӕ бынтӕ, ӕмӕ уый та ӕххуыс кодта мӕгуырӕн ӕмӕ ӕххуыс кӕмӕндӕриддӕр хъуыди, уыдонӕн. Ӕрвылаз дӕр ӕнудӕсӕм декабры нысан кӕнынц Сыгъдӕг Николайы бон, ӕмӕ мах дӕр арфӕ кӕнӕм уыцы боны цытӕн. Абон нысан кӕнынц Сыгъдӕг Никъалайы бон. Уый хӕрзчысылӕй баззад сидзӕрӕй, йӕ ныййарджытӕ йын ныууагътой бирӕ бынтӕ, кӕцытӕй Сыгъдӕг Никъала пайда кодта, цӕмӕй ӕххуыс кодтаид мӕгуыр ӕмӕ ӕвӕрӕз адӕмӕн. Сыгъдӕг Никъала мӕгуыртӕн тынг кӕй ӕххуыс кодта, уый ма дзурӕг уыд ууыл, ӕмӕ иу бон иу мӕгуыр бинонты хӕдзары фӕздӕгдзӕуӕны кӕй ныппӕрста ӕхцайы голлаг. Ацы ӕхцатӕ ныххаудысты цъындайы. Уый фӕстиуӕгӕн фӕзынд Санта-Клаусы легендӕ дӕр. Бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта адӕмӕн Сыгъдӕг Никъала. Цӕуынц ахӕм легендӕтӕ дӕр, зӕгъгӕ, адӕмӕн канд хос нӕ кодта, фӕлӕ ма-иу мӕрдты дӕр раудгас кодта. Уый канд сывӕллӕтты хӕрзгӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ дард балцыты чи цыд, уыдон хӕрзгӕнӕг дӕр, уӕлдайдӕр та наудзогты. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл фылдӕр аудыдта сывӕллӕттыл. Хицӕн бӕстӕты нымайынц Сыгъдӕг Никъала иу сабитӕм кӕй ӕрбацыд йӕ фӕсдзӕуинтимӕ. Йӕ иу фарс дыууӕ зӕды, иннӕ фарс та дыууӕ хӕйрӕджы. Зӕдтӕн фехъусын кӕнынц коммӕгӕс сабиты тыххӕй, хӕйрӕджытӕ та ӕгоммӕгӕсты тыххӕй. Рамбулы алыхатт дӕр хӕрзиуӕг ӕмӕ сабитӕй никӕцы баззайы ӕнӕлӕвӕрдтӕй. Ацы традици дзурӕг у реалон адӕймаджы цардыл, кӕцы цард ӕртыккӕгӕм ӕнусы дыккаг хайы. Ӕмӕ ӕгӕрон хӕрзиуӕгон хъуыддӕгты тыххӕй йӕ ном ныхъхъӕр ӕгас адӕмыл. Сыгъдӕг Никъала райгуырд горӕт Патары Ликиевы иу историон область Чысыл Азийы. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты сыгъдӕг зӕрдӕйы хицау адӕм, ӕххуыс кодтой мӕгуыр, ӕнӕхӕдзар адӕмӕн, лӕвӕрдтой сын се хца, сӕ мулк, сӕхицӕн дзы уагътой ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг царды фаг. Йӕ нӕртондзинад ӕмӕ хӕрзиуӕгон ахасты тыххӕй Никъала райста адӕмы хорзӕх ӕмӕ уарзондзинад. Никъала фӕцард зӕры бонтӕм ӕмӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта сыгъдӕг ном ӕмӕ кӕмӕн ӕххуыс кодта, уыцы адӕмы стыр арфӕ. Ӕрвылаз дӕр бирӕ аргъуанты уагъд фӕцӕуынц службӕтӕ, цыран сыгъдӕг Никъалайы номӕн фӕкад кӕнынц зарджыты ӕмӕ бакуывдтыты. Ацы бон бирӕ адӕм бацӕуы кувӕндӕттӕм ӕмӕ сыгъдӕг Никъалайы фӕкурынц хӕрзиуӕг ӕмӕ хорзӕх. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ныр та бакӕсӕм Джиоты Натальяйы рубрикӕмӕ, кӕцытӕ сараздзӕнис диссаджы рӕсугъд хъазӕнтӕ, кӕдон нӕ бон у балӕвар кӕнын искӕмӕн, кӕнӕ та заз бӕласыл ӕрцауындзын. Уыцы хъазӕнтӕ мыстуйы? Ӕвӕццӕгӕн. Бакӕсӕм ӕм. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Продолжаем нашу новогоднюю тему. И сегодня мы будем делать закладку для книги с новогодней тематикой. Для этого мы с вами вспомним, что главный, главный, кто у нас на Новый год, кто живет на севере в деревянном доме, кто имеет большой трон, большую кровать с огромным количеством подушек на каждый день, кто сходит с посохом, кто, когда ложится такой уверенный снежный покров, топнет и снег везде навалит, хлопнет и замерзнет речка. Кто же это? Кто приходит с мешком подарков? Конечно же, это Дед Мороз. И сделаем мы вот такого Деда Морозика, как закладку для нашей книжки. Для этого мы с вами должны вот такого более-менее телесного цвета фетра вырезать ну, вот треугольничек. Вот такой с прямым углом. Давайте побольше возьмем. Треугольничек, но мы не будем шить, поэтому мы сразу вырежем квадратиком. Удобно, чтобы нам было. Вот. Вот такая прелесть. Теперь мы должны разрезать на два треугольничка и немножко подровнять уголочки, срезать эти уголочки. Вот. Так, давайте сделаем их одинаковыми, поэтому сложим еще раз. Ага, вот. Вот теперь у нас одинаково. Теперь мы вот эти две стороны, которые у нас ровные, которые создают угол, мы их можем сшить, мы их можем склеить. Аккуратненько, небольшим количеством клея прошлись. Оп! И вот у нас получилась такая закладочка. Но пока это просто закладочка. Так, дождемся, когда у нас клей засохнет. Это личико Деда Мороза. Что не хватает для Деда Мороза? Конечно же, шапки. А теперь вы можете сделать либо его по образу Санта-Клауса, либо по образу Деда Мороза. Санта-Клаус в очках, с колпаком, Дед Мороз с такой большой меховой шапкой. Ну давайте сделаем... А что у нас получится, то у нас и получится. Так, теперь нам понадобится красный фетр. Мы накладываем его на белый и вырезаем примерно нужное количество нам. Красная шапка, вот этот уголочек сейчас вырежем. Так, давайте проведем еще одну примерку, что у нас тут лишнего. Очень большая шапка у нас получилась, давайте сделаем меньше. А то у нас и лица не будет видно, мы же еще должны будем сделать ему усы. Все-таки я решила, у нас будет Санта-Клаус. Вот наша шапочка. Теперь мы ее приклеим. Дед Мороз, вообще понятие Деда Мороза, вот по всем исследованиям, ему уже больше 2000 лет. И он тоже идет с языческих богов. Раньше Дед Мороз это был злой языческий бог, который просто ходил и замораживал нечаянных путников, дома. Вот. Вот такая прелесть. Посмотрите. А потом уже он уже превратился в более доброго, всем знакомого такого персонажа. Теперь мы ему сделаем красный нос. Вот красный нос. Вот мы сделали нос, теперь сделаем глазки. Возьмем вот две блестящие бусинки и приклеим их. Это будут глазки нашего Деда Мороза. Так, один глазик. Сейчас Дед Мороз, конечно, и Санта-Клаус — это популярные персонажи. Но, допустим, на Гавайях жарко. Вот мы привыкли видеть нашего Деда Мороза в шубе, в валенках, а на Гавайях Дед Мороз ходит в шортиках, в Австралии в синей меховой тюбетейке. Допустим, в Голландию Дед Мороз прибывает на корабле, а подарки разносят его помощники мавры. Вот видите, а у нас все гораздо, мне кажется, интереснее. Так, теперь нам осталось с вами сделать усы. Усы мы с вами нарисуем. Красивые, красивые усики. Так, и вырежем. Сейчас мы сначала вырежем вот так. Мы сделаем ему залихватские усы, пушистые, какие Дед Мороз мог выращивать очень давно. В Финляндии, кстати, Дед Мороз живет со своей женой, Зимушкой зимой. У нас Дед Мороз ходит со Снегурочкой, со своей внучкой. Ну а Санта-Клаус холостой. Так, вот какой Дед Мороз у нас получился. Но чего-то не хватает нашему Деду Морозу. Давайте сделаем на шапочку еще украшение. Для этого нам понадобятся вот красные бусинки и, допустим, что-нибудь зелененькое для листочка. Вот мы возьмем зелененькую пайеточку, маленькую. Вырежем листочек, приклеим. И приклеим красную бусинку. Или вот у меня есть вот такая тычиночка, как новогоднее украшение. Вот такой красивый Дед Мороз у нас с вами получился. Это у нас закладка, не забывайте. Вот сюда, вот эта закладка вставляется на листок бумаги, где мы остановили свое чтение. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Бакастытӕм Джиоты Наталья рубрикамӕ, иу хатт ма уын дзурӕм уӕ райсомтӕ хорз ӕмӕ уыл кӕддӕриддӕр хорз райсомтӕ цӕуӕд. Дӕ райсом хорз ноджыдӕр Ирыстон ӕмӕ мах дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд. Ныр нӕм ис тынг цымыдисон озӕг, уӕлдай цымыдисон озӕг, нӕ удгас легенда, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Харебаты Тимур. Иуылдӕр ӕй зонут, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Бузныг. Дӕ аивадон куыст куыд райдыдта, дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куыд уыдысты, уый нын зӕгъ, радзур. Дардӕй куы райдайон, нӕ, уӕд нын бирӕ рӕстӕг ахӕссин ис. Мӕ рӕстӕг нын бирӕ нӕй, фӕлӕ уӕд стӕй хицӕнӕй дӕр разурдзыстӕм. Куыд, фӕлӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи сты, хӕйт хай хъуамӕ разурон, сывӕргай афтӕ. Мӕнӕ ерин прокуратура кӕми мӕнӕ резкий евангелий раздӕр. Хӕмӕди детский сад. Мӕ нӕ куымдтон детский садмӕ низӕй тыххӕй. Фӕлӕ мӕ, ну, мӕ фыд журналист уыди, Жава Ленинон редактор, мӕ мад дӕр дохтырӕй куыста, мӕ кӕмӕн нӕ уагътаиккой. Мӕ мады фыд та иудадзыг зылдта мед. Ууыл дӕр мӕ сахуыр кодта, куы уӕрӕстӕн Это был уыцы процесс уыди ахӕм адджын мӕ ахӕм ну тынг зӕрдӕмӕ Мыды процесс кӕй Мыды процесс тынг уыди. Ну, мӕ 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 куы царцахтаджы мӕ полисот мӕ та джахуртты де дуофтӕ мона мӕ скувӕка мӕ дам фӕстӕ джах бахъуыды кодтон ӕмӕ Шалазон ссыдаид. Гыццыл мӕ фыд зарыдис азты. Ӕй мӕ ферох зӕгъын иронау. Мӕ худинаг кӕсы, ну, куы нӕ зонын ирон адӕмы зарджытӕ, фӕлӕ бирӕ нӕ бахъуыды кодтон, хъыгагӕн. Дӕуи мӕхи зарджытӕ иронау куыд ӕз уыдтон, афтӕ парахат сты. Уӕддӕр дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куыд бойтой, ӕвӕдза? Арӕх нӕм дис уазджытӕ. Мӕ фыд уыди мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, гостеприимный человек. Нӕ бинонтӕ дӕр иууылдӕр афтӕ, мӕ мад дӕр афтӕ иууылдӕр, йе фсымӕртӕ дӕр. Мӕ-иу ӕрбацыдысты арӕх, къуыри мӕй кӕд иу дыууӕ ӕртӕ хатты нӕмӕгӕй. Несмотря на то, что куыд фӕзӕгъынц, мӕгуыр ӕфсӕрдысты мӕ кӕд 120 рублей стана 100 сомы, уӕддӕр фӕкодта, цӕмӕй фӕнгисдӕртӕ мӕ мад ачарызта, иу сахат, дыууӕ сахатмӕ. Та ӕрбадтыстӕм. Ну, хуымӕтӕг бон нӕ, фӕлӕ цыдӕр боны цытӕн уыдис, кӕнӕ мӕ иу гыццыл куы анызтой ирон арахъ, мӕ бабушка кӕй уагъта, уӕд-иу райдыдтой мӕ фыдмӕ, Володя, шай дӕ рӕстӕг ӕрцыди мӕ мадам, давай. Мӕ-иу ныззарыди акапельно, это загъта, сӕгъдгӕнӕг кодта, фӕлӕ мӕ куы цӕрӕнуӕн бирӕ Стӕрддӕр ну, сӕ фылдӕр ирон зарджытӕ, нӕ? Зыдтон сӕ уырыссаг романстӕ. Мӕ стол куыд гыццыл лӕппу, уырдыг лӕг уыдтӕн мӕ, сӕ размӕ кодтон, загъта. И все внимал в себя это заново, да? Цы бахъуыды кодтон? Фӕлӕ хъыгагӕн стӕй эстрада куы райдыдта уже, джаз запретная, запретная музыка была, буржуазная, когда я такое выражение Никиты Сергеевича Хрущева нашего, тогдашнего президент худи, первый секретарь. Оркестрмӕ куыд айстой скъолайы куы ахуыр кодтай, уӕд Ленгёр уыдис? О, Ленгёр, Шабесо лагодис лӕппу, ну, лӕппу уыди, сейчас ему по 30 лет было, или лет 30, ӕмӕ тынг талантливый лӕппу. Уый фӕрсы ӕз афтӕ рӕстмӕ зӕгъӕн, что уый фӕрсы, нӕ, ну, кӕд бынтон фӕрсы, нӕ, фӕлӕ мӕ фыды фӕрсы дӕр, мӕ дедушка с музыкант дӕн, мӕ с композитор, кӕд афтӕ гӕнӕн иронау зӕгъӕн. Мӕ отбирать кодта оркестрмӕ, мӕ едмӕ, нӕ оркестрмӕ, хормӕ, ма школайы, школайы оркестр нӕ уыди. Проверял меня обычно, как я потом с ним на ритм, на звук, на все это. Мӕ озары кодта куплет с припевом. Мӕ мӕ это каскадар мӕ кодта, все, хватит, ты принят. Мӕ нам, говорит, нужен этот, что, ну, ерунда, что, нам, говорит, нужен квартет этих гарнистов на Пионерской, куда я хоть то я. Зорька. О, точно. На пионерской линейке, на пионерской зорке вы должны выходить и хорошо выдавать определенные эти там были колена, которые нужно было. Вот это было в Советском Союзе везде. Ну, то же самое. То же самое, я очень быстро учился этому делу. Я в музыкальную школу еще не ходил. Мӕ ӕрбакасти хатт, и я там, двое там остальные еще не пришли. И что-то самоделич, играет что-то другое. Ты говоришь, что говорю? А, я говорю, а на горде нельзя сыграть любую музыку, кроме определенных колен. Там же нет у них хроматизма, там только три эти клавиши. Но на трубе можно сыграть все, даже оперу всю. Ну, она хроматическая гамма. А на горне там только лишь вот эти. Она... О. И он меня позвал. Сколько же мне было? Это был 63-й год. И они только, да, тоже начали собираться в институте, здесь, в нашем родном. То есть институт наш является кузницей кадров, для, не только для музыкантов, а особенно для музыкантов. Первый джаз, биг-бенд был здесь, в стенах института, ныне, слава богу, прекрасного университета. То, в принципе, гадани загадовта. Ма федай ма ма мода федай. Дед ма мода федай. Хау дед. Дӕ зарӕг кӕцы у мӕ Ирыстоны алцы ӕххӕст кӕны 35 азы. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, уыцы зарӕг та куыддӕм ӕрбахаудис ӕмӕ виппадгӕнӕй бамбӕрстай, мӕ ацы зарӕг уыдзӕнис легендарон зарӕг, гимн афтӕ зӕгъӕм Ирыстонӕн. Уизен зӕгъӕн. Йӕ дӕ ӕмбӕрстай ӕви? Нӕ. Людо Джабахаты Голландтӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фыстон ӕмӕ телефонӕн ӕмӕ ӕрбазыдтам, мӕн мӕн чидӕр афтӕ, чидӕр дам фысти бафед. По большому счету, да, на, вот это не какая-то большая поэзия и какой-то, а надо сказать, все просто и гениально. Да? Вот, вот так получилось. Простые стихи, очень душевные, она патриотика там, сказать. Ну, ну, кое-что чуть-чуть я просто нам не просить, подправил так. Mesela Люда, об резерве зорок десятта. Я уже представил. ما يزربة دفلا я пришел, يبقى دشا эти тоже стал. ما خرج ما بخص текст, сел за рояль, и, ну, поверите, но я думаю, что это человек солидный. За 5 минут песня была готова. Вот буквально за 5 минут. Ӕмӕ уӕд ӕмбӕрстгонд уыдис мӕ от зарӕг ахӕм стыр. Ну, кӕсӕг къабаудаид ӕмбӕрстгонд зола. Ӕз зарӕг куы ныффыссин, уӕд мӕхимидӕг ахъуыды кӕнын, ӕмӕ ацы зарӕг мӕхи мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ. Мӕ хай куы сагътон, мӕ Ирыстон, ӕфсади, уӕд ахъуыды кодтон, ӕмӕ стыр къабаросауайт. Ӕмӕ стӕй спустя бынтон цыбыр рӕстӕг нӕ, нымон рацыди, афтӕмӕй йӕ азарыдтӕн хам нӕхимӕ. Ӕмӕ стӕй кӕсазыди, тоже во-первых, радио 90, начало, не, 80, какие 90. Эта песня написана 35 лет тому назад. Буквально спустя 2 года афтӕмӕй азарыдтӕн. Мӕ кӕм азарыдтӕн, ами уже афтӕ. Нӕ, нырӕй алчидӕр зоны сывӕллонӕй, хистӕрӕй. Алчидӕр зоны не как автор Тимур Харибов, а как народная песня. А мне это больше импонирует, понимаешь как? И за 5 минут песня была готова. Я подошел, и Люда шеттаг. О, да хурда хайратсу марасу расу тахтар марасу. Мӕ шахту, мӕ шахту. Афтӕ Наталья легендарон зарӕг кӕцы у неофициалон гимн Ирыстонӕн, уый фыст ӕрцыдис 5 минутмӕ афтӕ вӕййы. Ӕнӕмӕлгӕсты дӕ зарджытӕ. Цы нкъарӕнтӕ ӕвзарыс, куы фехъусыс фӕсивӕдты дӕ зарджытӕ заруат? Фӕсивӕдты? Фӕсивӕдтӕн дӕ зарджытӕ куы кӕны, уӕд куыд ӕхсызгон вӕййы? Мӕнӕн, конечно, уый у тынг ӕхсызгон. Уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ куы фӕзӕгъын, осаргӕ лӕг дӕн, ӕмӕ нӕй куы богасайдон, ис. Ӕмӕ куыд ӕз зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ иу чыбырет къуымӕ разы нӕмӕгӕй уый дӕр абон мӕ фӕхуыдта нӕ музыканттӕ сӕ курдиатджындӕр руководитель къухдариуӕггӕнӕг джаз-оркестра имени Кима Суанова Жавжиқава. Я, говорит, у тебя очень прошу, лӕгъстӕ кӕнӕ шубодам, шубофт. Мне, я, я куыстон ӕз иу фунджазы размӕ. Фӕлӕ потом меня пригласили сюда в театр работать, барашты. Мӕ сӕзӕгъдамӕ хабар Он дам не сюда. Ну, я перед его, ну, мӕнӕ кӕстӕр у, не намного. Мӕ ошыдтӕн. Мӕ мадам золотом споткӕддом дӕ фӕнды. Мӕ зӕн, четвертый ряд спотчем, бенетта маже дисавтагицел. И, значит, концерт шаве, уже ердак рошидисмӕ, стей ведущий У нас, говорит, есть один великий гость. Росогоша, даже что я не знаю, ведущий. Мадам, сейчас мы начнем петь песню очень тихо. Говорит, если вы узнаете эту песню, это, говорит, подтвердит мои слова. Мӕ Гога румыди, мӕ едиме Захуева, Залина, Мӕ иннӕтӕ дӕр рохысты, все исполнители вышли. Мӕ Гога, софсарайта, узко, что еле было слышно. Мои Мӕ куыддӕриддӕр райдта, Хофта чу голюркоза, сыстады столдар. Мӕ уже прибив крохыстысты. А Ирыстон, водой-то юлар дакан зол зоран. Для меня это было вообще шоком. Квесты, вот, стоит руководитель, этот, Коля Кобоев. И вот, кто автор, перед вами, прошу любить и приветствовать. Ну, я встал на вот так. Что там было вообще? Минут пять они меня аплодировали. Хавячи, да, решился, да, творческая да, Тем более, что, тем более, что Иван Дасаза из Давид Тан Жавжга. Ну что, дисагодиба, Гугл я дай Бог тебе здоровья. Что песня была моментально узнаваема. Ну, а почему? А, потом я еще, если сейчас я закончу. Эта песня стала неофициальным газетой, журнал, радио, неофициальным гимном обеих частей Осетии. Тынг хорз уый махӕн дӕр ӕхсызгон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ фыццаджыдӕр нӕ цуры бады ахӕм адӕймаг, кӕд йӕ ницы стыр куыст, стыр хъуыддӕгтӕ арӕзт, ӕмӕ дын мах дӕр дзурӕм бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, для нас это честь. Ӕз дӕр сӕрбӕрзонд дӕн, фадат мын кӕй фӕцис темон ныхӕстӕ кӕнын абон нӕ студийы. Бузныг дын. Стыр бузныг сымахӕн, мӕ ном мын кӕй сардтат, кӕй мӕ фӕхуыдтат, мӕнӕн иу ӕхсызгон, кӕнӕд бонизӕр мӕ хӕдзары бодӕн рояль мӕ сӕгъды сӕгъды мӕ замон, ис гӕри мӕ фӕжурит. Ацы азы 75 азы хӕст ис. Дӕ аивадон куыстыл 55 ӕмӕ дӕ легендарон Тройной у мӕ Ирыстоныл та сӕххӕст ис 35 азы. Ахӕм юбилей ис нӕ уазӕгмӕ, нӕ адӕмон артистмӕ. Ӕмӕ уыцы юбилейтӕ сӕдӕты йӕнгты цы цӕуы, хӕуи нын зӕгъын ӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ нӕ ныфс ис ӕмӕ дын тагъд дӕ юбилейон концерты дӕр кӕй къухӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм. Сӕй кӕд хсозай. Ӕмӕ стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Дзырдтам ма йӕ фӕстаг рӕстӕджыты бирӕ бӕрӕгбонтӕ кӕй фӕзындис, алыхуызон бӕрӕгбонтӕ, зӕгъӕм, салам дӕттыны бон. Тынг хорз бӕрӕгбон у, уый алыхатт дӕр зӕрдӕ ӕвзарын кӕны циндзинады ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ та фӕсарӕйнаг факультеты студенттӕ нӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕндзысты. Ног рӕстӕджы домӕнты фӕзындтӕй не хсӕнады сӕ иу у кӕрӕдзийӕн байрай кӕныны бон. Ацы бон сӕры цонгӕй дӕр уыд адӕмты хсӕн хъармдзинады байтауыны оххыл. Нӕ адӕммӕ рагӕй-рӕгмӕ кӕрӕдзийӕн фембӕлды рӕстӕджы цы уӕздандзинад равдисынц фыццаг ныхӕстӕй, уыдон дзӕвгар сты. Бирӕбӕрцӕй баст сты уавӕрмӕ, рӕстӕгмӕ ӕмӕ ӕндӕртӕм. Байрай, ӕгас цу, дӕ райсом хорз, ӕхсызгон бонтӕ дыл цӕуӕд, ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мидисджын ныхӕстӕй кӕрӕдзийыл фембӕлды рӕстӕджы фӕдзурынц ирон адӕм. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты исӕн къорд бацымыдис кодта, цыма ӕндӕр адӕмыхаттытӕм та цы хуызы байрай кӕнынц кӕрӕдзийӕн. Bonsoir Iroston, bonne journée et bonne humeur. Good morning, my Iroston. I wish you peace, prosperity and happiness. Καλή Осетия το πρωί. Σας εύχομαι ειρήνη και ευημερία. صباح الخير Ирыстон. أتمنى لك السلام والازدهار. Шибзе Ирыстон. Buenos días, Osetia. Te deseo lo mejor, felicidad y prosperidad. Дӕ райсом хорз, мӕ уарзон Ирыстон, дидинӕфтау кӕддӕриддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзагыл ӕппӕты рӕсугъддӕр хъуысы. Махмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Дӕ райсом хорз, Ирыстон, ацтӕккӕ нӕ базонгӕ кӕндзӕнис гороскоп, абон нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы уыдӕттимӕ. Фыс, Овен. Гороскоп ныфсӕвӕры фысӕн иу стыр къопп сюрпризтӕ. Ма тыхс, иуылдӕр уыдзысты ӕхсызгон. Амондджын фембӕлд ӕнхъӕлмӕ кӕсы иунӕг фыстӕм. Базонгӕ уыдзысты ахӕм адӕймагимӕ, кӕцыимӕ ӕмбардзысты кӕрӕдзи иу ныхасӕй. О, фӕлӕ дардмӕ пълӕнттӕ ма кӕн. Баууӕнд дӕ амондыл ӕмӕ хъус дӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ дӕ уый нӕ фӕсайдзӕн. Гал, телец. Гал фидардӕр уӕд йӕхи лӕмӕгъ цы хъуыддӕгтӕ равдыстауӕм, алцыдӕр фӕивдзӕн, уӕлдайдӕр та йе мкусджытимӕ. Дӕ зӕрдӕйы уагыл ӕвзӕрырдӕм бандавдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕм фаг кӕй нӕй, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ зындзинад у. Уавӕр рараст уыдзӕн. Дӕ цардуагон уавӕртӕм ӕркӕс, дӕ хӕдзар ӕрхъарм кӕн, цалцӕгкӕнинаг цы у, уый сцалцӕг кӕн. Фаззӕттӕ, близнецы, цыфӕнды стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ дын ма ныфсӕвӕрой, уӕддӕр разӕй дзуапп ма ратт. Уавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива иу уысммӕ, ӕмӕ дӕ фӕрӕзтӕ фынфенӕгау фӕтары уыдзысты, хорз ацӕудзысты фӕсарӕнтӕм командировкӕйы тыххӕй бадзырдтӕ. Де мбӕлттӕ дын кӕд ӕххуыс кӕной, уӕд-иу сразы у, бӕстон дӕ бахъӕудзӕн документтимӕ бакусын. Мыдзбыр, рак. Ӕнудӕсӕм декабры Мыдзбыры цӕстытӕ доны азилдзысты, уыйас хорздзинӕдтӕ фехъусдзӕн йӕхицӕй. Кӕугӕ ма кӕн, уый аккаг дӕ. Эффективон уыдзысты дӕ низты ныхмӕ ног методтӕ. Дард фӕндагыл ма ацу, ныртӕккӕ уый рӕстӕг нӕу. Изӕр ӕнхъӕлмӕ кӕс хабӕрттӕм ӕмӕ лӕвӕрттӕм. Домбай, Лев. Бирӕтӕ архайдзысты бафӕдзӕхсын домбайы, фӕлӕ сӕ ницӕмӕ ӕрдардта. Дӕ рӕдыдтытӕ дын зынаргъ слӕудзысты ӕмӕ рагацау дӕ алы къахдзӕфыл дӕр ахъуыды кӕн. Ахсджиаг гӕххӕттытыл хъӕудзӕн бафыссын къух, ӕмӕ рагацау дӕхи алыварсон бахъахъхъӕ. Кӕд дӕ бахъӕуа ӕххуыс бӕрнон адӕймагӕй, йе та ӕмбӕлттӕй, уӕд-иу сӕм изӕры адзур. Чызг, Дева. Абон чызг ӕркӕсӕт йӕ ӕнӕниздзинадмӕ, уӕлдайдӕр та йӕ хӕрд ӕмӕ физикон упражненитӕм. Ӕгӕр ницӕмӕй бӕззы, дӕхи бахиз. Ӕхцайы фӕрӕзты хъуагдзинад дӕр тагъд ӕрбӕстон уыдзӕн, ӕмӕ ма тыхс ӕнӕхъуаджы. Бизнесыл хӕс чызджытӕн конкуренттимӕ тох кӕныны бӕсты ссарӕд куысты партнертӕ. Тӕрӕзтӕ, весы. Тӕрӕзтӕ сӕ хъус ӕрдарӕд сӕ финансон уавӕрмӕ, бӕстон банымайӕд йӕ фӕрӕзтӕ. Ма ӕвӕр фӕрӕзтӕ нырма ӕрӕджы цы хъуыддаг райдыдтай, уым. Дӕхи сӕрмагонд цард дар контролы бын. Уӕгъды ма хсайӕд дӕ зӕрдӕ дӕ цардӕмбалмӕ. Ӕууӕнд цы адӕймага уарзыс, ууыл, ӕмӕ йын аргъ кӕн. Къӕдздым, скорпион. Абон къӕдздым айтынг кӕндзӕн йӕ базыртӕ ӕмӕ стӕхдзӕн рӕстӕгӕй раздӕр. Афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ сӕтгӕ дӕр акӕнай. Дӕ куысты дӕ бон у ӕмӕ дӕхи ӕруромай, баулӕф. Изӕры аралидз-балидз кӕндзынӕ магазинтыл лӕвӕрттӕ ӕлхӕнынмӕ. Ӕхцайыл ма тыхс, уӕлейӕ айсгӕ бынйӕ ахадгӕ дын сты. Фатӕхсӕг стрелец, гороскоп дзуры, уыдзӕн уӕззау бон, фӕлӕ дӕ куысты фӕстиуӕг уыдзӕн уӕзгӕ. Сӕйраг у, цӕмӕй ма хъаст кӕнай, куыд бафӕлладтӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ фарсмӕ уыдзӕн ӕнӕмӕнгдӕр ахӕм адӕм, кӕдонӕн уыдзӕн ӕхсызгон дӕ маст. Изӕры дӕм уыдзӕн ӕфтиӕгтӕ, ныууадз-иу сӕ хӕдзары хӕрдзтӕн. Сӕгъы сыкъа, козерог. Абон сӕгъы сыкъа хъуамӕ уа алкӕмӕй рӕсугъддӕр. Салонмӕ ацу ӕмӕ де вӕрд фӕрӕстӕрдӕг уӕм ныууадз. Дӕ зӕрдӕйы уаг бирӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, фӕлӕ цӕхгӕр ивд ма фӕкӕн дӕхи. Эксперименттӕ дӕ нӕ хъӕуы. Ма дӕ уӕд рох, дӕ миддунейыл дӕр бакус. Кӕд ӕмӕ дын ног ахастытӕ ис, уӕд хъуамӕ сӕ аккаг уай. Донкалӕг водолей. Ӕнудӕсӕм декабры донкалӕг бамбардзӕн цӕй тыххӕй куыста ӕхсӕвӕй-бонмӕ. Финанстӕй ӕнтыстджын бон, арфӕ дын кӕнӕм. Рагӕй цы проектыл куыстай, уый дын ӕрхаста афтӕ уӕзгӕ фӕрӕзтӕ, ӕмӕ дӕ бафӕнддзӕн дӕхи бизнес бакӕнын. Дӕхи сӕрмагонд царды уавӕр нырма афтӕ райдзаст нӕу. Ауадз дӕ иллюзитӕ ӕмӕ реалон цы у, ууыл хӕц. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕ абон се мкусджыты зӕвӕттыл лӕудзысты. Йӕ куысты тыххӕй фӕивдзӕн йӕ принциптӕ куысты тыххӕй дӕр. Ӕрмӕст быцӕуыл ма схӕц, куысты процессы ӕмбис. Фыццаг рог монцы фӕдыл цыд цы уыд, уый абон ссис ахсджиаг дзӕнгӕрӕг. Ма агур цы адӕймаг равзӕрстай, уымӕ ӕппӕрццаг миниуджытӕ дӕхимӕ дӕр дзы фаг ис. Изӕры фӕндагыл фӕцӕуӕг уыдзынӕ. Ныр та базонгӕм нӕ цыргъзонд сабитимӕ, байхъусӕм та сӕм. Вика, ног азмӕ дӕ цы хъӕуы? Цахӕм лӕвар? Попсыкер. Поп-сокер. Уый та цы у? Телефоны ӕскӕнӕ это удобно день. Фӕстелӕй куы бандозынц. Мӕнӕн дӕр ницы нӕ хъӕуы ногозмӕ. Ногозмӕ ӕмдзӕвгӕ ницы зоныс? No. Иу дӕр нӕ. Дыккӕгӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ зонынц. Верын куыд? Вузы хабӕрттӕ зоныс, вуз кӕнӕ дӕттынц уый. Уый дӕр нӕ зоныс. Мӕ мит нӕ уар, митӕй хъазын уарзыс? Ой. Мӕ зӕгъӕм, цы саразис, цӕмӕй мит ӕруара? Пам. Цы гӕнӕн ис саразын, цӕмӕй нӕ мит ӕруара? Къӕвда миты. Ой. Мӕн дӕр тынг хъӕуы, мӕнӕ нӕй мит. Мӕ цы бакӕнӕм, цӕмӕй нӕ мит у? Цӕмӕй миты ахъазӕм? Тыхсгӕ ма кӕнут. Цы? Мит нӕм ӕруардзӕн. Тынг хорз, тынг хорз. Я вешаю на елочку игрушки. Мне их моя сестренка подает. И золотистый тортик, и хлопушки. Ведь скоро наступает Новый год. А за окном пушистый снег кружится. Нахохлился на ветке воробей. С работы скоро мама возвратится. Любимый праздник встретить поскорей. Новый год, Новый год, по планете идет Новый год, Новый год, Новый год, с новым счастьем придет Новый год. Мерцают огоньки зеленой елки, и кружится снежинок хоровод. А грустный медвежонок смотрит с полки, как Дед Мороз подарки раздает. Оторвана последняя страница, последняя страница декабря. А Новый год в окно тебе стучится, дом радость принесет он для тебя. Новый год, Новый год, по планете идет Новый год, Новый год, Новый год, с новым счастьем придет Новый год. Я вешаю на елочку игрушки, мне их моя сестренка подает. И золотистый тортик, и хлопушки, ведь скоро наступает Новый год. А за окном пушистый снег кружится, Ноджыдӕр уӕ райсом хорз! Мах кусӕм сымахӕн, мах ӕвдисӕм сымахӕн ӕмӕ уӕ алы бон дӕр ӕнтысджын. Цӕмӕйдӕриддӕр уӕ бон уа иртӕмӕтӕй йедзаг. Ӕмӕ Хулиты Батрадз загъдау, нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.